Владимир Васильев үлэ көрдөөн Дьокуускайдааҕы дьарыктаах буолуу кииниттэн арахпатаҕа ый буолла. Сөптөөх хамнастаах суоппар идэтин ыйыталаһар. Көрдөөтөххө көмүс көстөр диэн үлэ буларыгар эрэллээх. Үлэ көрдүнэ сылдьабын, суоппар үлэтин билбэппин, бааллаллар да уохт. Конечно, хамнас улаханна үчүгэй. Баҕабыт киһи баҕарбыта раҕа туолбат. Бу курдук бүгүҥҥү күҥҥэ дьарыктаах буолуу киинигэр үлэтэ суоҕунан учуокка 1625 киһи турар. Бу ааспыт сыл сыыппаратын кытта тэҥнээтэххэ, 21% улааппыт. Ол эрэн вакансия ахсааныгар үчүгэй өрүтү бэлиэтиэххэ сөп. Былырыҥҥы кытта дьылы кытта тэҥнээтэххэ, үлэ миэстэтин ахсаана бу дьылга үрбэһэттэ бырыһыанын үрдүк. Ол курдук 4308 үлэ миэстэтэ баар. Онтон рабочай үлэ миэстэтэ 2905. Ол эбэтэр ол эбэтэр үрбэ хэттэ бырыһыана буолар. Республика сыыппарата эмиэ улаатыыга барар. Сыл саҕаланыаҕыттан 153 тэрилтэ 602 киһитин тохтотто. Маныаха үрдүк көрдөрүүлэр сүрүннээн үөрэхтээһин, транспорт, сибээс, доруобуйа харыстабылын салаатыгар бараллар. Онтон үлэ миэстэтэ син хайа эмитэ эбиллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ Саха сиригэр көрүллэр үлэ миэстэтэ экономика бу салаатын хабар. Улахан көрдөрүүлээх гостиница уонна ресторан сүрбэх сыалай түөт барыһын. Бу кэннэ коммунальнай уонна социальнай өҥө үлэһиккэ наадыйыыта кэлэр. Салгыы тутуу уонна атыы-эргиэн салаата түөт сыалай сэттэ быраһыан. Сыыппара төһө да улаатыыны көрдөрдөр, улаханнык айманар эрдэ иннинээҕи сыллартан көрдөрүү тупсан турарын нэдиэлэтээҕи кэтээн көрүү туоһулуур. Холобур, 14 сылы кытта тэҥнээтэххэ, үлэтэ суох буолуу уопсай көрдөрүүтэ 7% түспүт. Бүтүн дойду үрдүнэн ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн дьарыга суох дьон ахсаана биир сыалай сэттэ дэһээтэй улаатта. Улахан үрдээһин Россия 78 регионугар бэлиэтэнэр. Инники күөҥҥэ Тюмень уобалаһа, Ямало-Ненецкай автономнай округ, Чукотка, Крым киирдилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу спиэһэккэ Саха сирэ суох. Руслана Максимова, Роберт Набиев, Вести.